Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulutana? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majhâu dhâri bulâ. Ta' paddhâng marghâna, dhu dhika sè mapegghâ' tarèsna. Hare, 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 wala cintamu berikan pada yang lain. Terlanjur sakit hati, terlanjur sakit. Oh, colo' pelka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wasid Wahab. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan Kyai Haji Rafiqi Mahfud. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wahid. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo. Secara khusus, ajunan Mas Maltuf Al-Hidayah, selaku Kepala Desa Jambisari, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ masyarakat Jambisari sè sa'at mangkèn hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan sareng Allah sa'at mangkèn ètakdir apolong asareng apangghi. Samoghâ'â apolong asareng apangghina kaulâ ajunan sa'at mangkèn bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Shalawat bân salam mandhâr tèbâ'â ros-terrosan dâ' ajunan sè palèng aghung Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân panjhatan shalawat ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ wasilah, dhâddhiyâ perantara kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èbhâkta'a bingkèngan, èghibâ'â bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga kaulâ bân ajunan manabi ampon ollè syafa'atta Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy noraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Apa-napa kaulâ ajunan sholawat amaulid ka'dinto sareng ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sanget èparhatèyaghi, hadirin. Karna bâdâ sèttong janji dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafa'ati, tang partolongan, li ahlil kaba'iri, èsadhiyâ'aghina onto' orèng-orèng sè andi' dhusa rajâ. Li ahlil kaba'ir, wahai orang-orang yang melakukan dosa besar, siapapun orangnya dan mati dalam keadaan membawa dosa besar, sè penting ollè syafa'atta Nabi Muhammad, dhusa kaulâ bân ajunan nèka ta' kèra adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka naraka. Sè penting kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad, mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Napa-napa polè dhusa kènè', dhusa sè rajâ nèka ta' kèra èbitong, sè penting atemmo bân Nabi Muhammad, sè penting kaulâ bân ajunan ka'dinto maso' kategori min ummati Muhammad, ommat Nabi Muhammad. Sè rèpot nèka, bâ' èanggheppa ommat bi' Nabi Muhammad. Bâ mon karo ngako, sapa sè lo' tao, ghi? Makè Kholil Yasin mon karo ngako tokang, bâ' èakowa. Mandhâr èakowa. Pas ta' èakowa, jhâ' empèyan sè hadir nèka bâdâ sè dâgâ aca-bâca, è budi bâdâ sè dâgâ manjheng, bhender? Ala' sella' ka kanto sampèyan demi Nabi Muhammad, èngghi, bâdâ sè kèng penasaran. Polana ca'na ghi' buru. Dâ' remma pantonna ghi' buru? Anak Arab pulang ke Arab. Setelah di Arab ketemu kancil. Siang diharap, malam diharap, ternyata orangnya kecil, ya kok. Nèka ghi' buru. Sapa sè pantun ghi' buru, roh? Makènè'-kènè' mandhi, kè. Ayo, jhâ' ghellâ' mon lo' parcajâ ngoddhi, mayu. Sakalèyan bhâi. Nah, mè' ngartè sampèyan, Ka'? Oh, iyâ, nyaman sakalè pidato dâ' iyâ bhâi, ko'. Apa bâdâ? Mè' ngerrok kessona. Oh, enjâ' ambu la. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, kaulâ bân ajunan nèka pastè sadhâjâ terro sowarghâ kabbhi, ngghi? Terro sowarghâ. Nah, dâr dhuli matè. Nah, kocang. Bâdâ emma bâdâ rèng odi' maso' sowarghâ, kan? Maksodda budiyân mon matè mandhâr maso', kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Èdu'aaghina sè hadir mandhâr omorra 480 taon. Prèmè bâdâ dâ' iyâ, rè. Minta request. Request lagu. Satu, Pèpè Kelompang. Sampèyan rè ngonjhânga Holili teppa' ka engko' polana. Lho, biyasana ghulâ sè ceramah nè, ta' langkong kèyaè bahasaghi bab masalah nèka, bahasaghi bab masalah nèka. Lho, bâ' kanto bânnè bahas hokom langsung Pèpè Kelompang. Ya mayu la. Dhâggi' nyaku ta' tao nyanyi ghulâ bi' sampèyan. Angghâ Pèpè Kelompang. Ghulâ molèya bhâi ta' pidato ghulâ la. È dâlem. Bengko sè èro mokka' rèya. La enjâ' ko' biyasana è roma lo' toman mokka' èbukka'aghi. Bâh, bâh. Ngatè la bâdâ pèssèna langsung entar. Pepiyar sakalè rèya. Ta' ro-karowan cang matinggal kakè. Aduh. Ah, dâ' iyâ dinna' rè, Pak Bun. Allahumma sholli ala Muhammad. Es, èberri' neddhung bhâi ko' pahala, Mas. Pèpè, pèpè kalompang. Bibir jeruk saloni. Mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkellonè. Wis, marè. Marè, ko' la. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, kita semua ini tentunya mengharapkan semuanya akan masuk surganya Gusti. Lah, bâng-labângnga sowarghâ nèka bânnya', ngghi? Bâng-labângnga sowarghâ nèka bânnya'. Jhâjhâlâng, tè' ghâllu. Untuk Pak Kejanda. Saya 4 hari yang lalu ceramah di daerah Sumenep, Kasengan. Marèna jhân-ojhân bâdâ jhâjhâlâng nga' nèka. Ghulâ tempona ceramah, anganga pacolo' maso' jhâjhâlâng. Èkala' bi' ghulâ, ta' èkollè. Bi' ghulâ èkala' polana ta' èkollè, pangngalla'aghi aèng, iyâ ènomè, pas. Ta' man-toman lè alangngoy sakalè. Jhâjhâlâng bâ tao jhâ' ghântheng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, surga itu nanti pintunya banyak. Tapè sè palèng ghâmpang, labâng sè ka'emma èmaso'è, bâdâ sèttong labâng nyamana Babul Muhabbah. Bâdâ sèttong labâng sè ghâmpang lèbât labâng nèka. Nama pintunya adalah Babul Muhabbah, pintu cinta yang akan masuk di dalamnya. Sèra saos orèng sè è atèna ka'dinto bâdâ cinta, cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Mè' akandhâ'â lebur ka Kanjeng Nabi ta' maso' sowarghâ. Mè' lebur dâ' Nabi Muhammad ta' salametta. Di dalam satu kitab, nama kitabnya An-Nawadir, Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi nèka acarèta, hadirin. Nanti manusia ketika sudah di mahsyar, itu amalnya ditimbang. Ada satu tempat namanya hisab. Dihisab itu semuanya nanti akan ditimbang amalnya. Mon jhubâ' èbâles jhubâ', Mon bhâghus, èbâles bhâghus. Manusia terbagi dua golongan saat itu. Ada ashabul yamin, ada ashabus shimal. Ada kelompok-kelompok kanan, ada kelompok-kelompok kacir. Iyâ, kor la ngartè, Rap. Saamponna sè kanan maso' sowarghâ, sè kacèr èghiringnga maso' naraka nèka, Allah adhikana dâ' ka malaèkat. Èpakowat dhâbuna Allah dâ' ka malaèkat, "Hal kana minkum min ahadin jalisil ulama?" Malaèkat, orèng sè èpamaso'a ka naraka jâ tèngghu, coba tèngghu, coba tèngghu. Mè' pola toman apolong toju' bân kèyaè. Tèngghu, mè' pola toman apolong toju' bân kèyaè. Bânnè ngajhi, bânnè kèyaè mellè bakso, bâh, mellè bakso kèya jâ. Tèngghu kabbhi, ternyata adâ' Pangèran nèka mellè satè biyasana. Ètanya'aghi mè' pola toman toju' bân kèyaè, toman toju' bân ulama, ta' toman. Èsarè kabbhi sè maso' naraka rè, adâ' sè toman toju' bân kèyaè sakalè. Berarti nèka bânnè orèng kanto, ghi? Orèng kanto, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangajiân, wuh, rammè. Istighosah, entar. Sholawatan, hadir. Orkes, nyawer. Bingung ca'na malaèkat, èpadâ remma' na'-kana' rè, ko'. Au kana asma'uhum min asma'il ulama. Mon lo' toman toju' bân kèyaè, coba tèngghu, mè' pola nyamana lè ka padâ bân nyamana kèyaè, tèngghu nyamana, ku bâdâ sè padâ. Èttong nyamana sè anyama Kalemmo', èttong nyamana Ghentong, èttong nyamana Cobik, bâdâ sè nyamana Pennai, bâdâ sè nyamana Cek-kocek. Adâ' sè nyama padâ bân nyamana kèyaè sakalè. Mangkana, nyama nèka mon ta' saè, pong ghi' mangkèn dhuli obâ. Ghulâ madâpa' setiap pangajiân. Jhâ' adântè' hajji. Biyasana pan hajji. Hajji sè sampèyan. Makè ta' hajji mon nyamana ta' saè obâ. Sapora, mon pas è kanto bâdâ sè anyama Pennai, jhâ' adântè' hajji, makè mangkèn obâ. Pas ngoca', "Iyâ bâdâ remma kana', jhâ' la omor 40 taon. Tatangghâ la tao kabbhi jhâ' Pennai nyamana. Pala kèng cè' èmanna ka Pennai, dinah Pennai ajhâ' buwâng, kèng èadâ'eng Pennai jiyâ bherri' Muhammad, Muhammad Pennai." Jelas? Jelas? Èngghi, iyâ, mon nyamana pagghun Pennai mè' abhâsa è akhèrat, è dhunnya bhâi mellas. È dhunnya. Ta' osa dhâddhi orèng tanè, la dhâddhi kèyaè jiyâ. Andi' pondhuk bânnya' santrèna, malem mangkèn pas èonjhâng ka kanto. Ghulâ toron pas èpanggil bi' penata acara, ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Alim wal Allamah, Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Makè Profesor Doktor Kiai Haji mon abunto' Pennai. Allahumma sholli ala Muhammad. Ètèngghu nyamana tadâ' sè padâ bân nyamana ulama. Akhèrra ètanya'aghi, "Au yuhibbunal ulama?" Coba tèngghu mè' pola bâdâ lebur ka kèyaè sè maso'a naraka jiyâ. Mè' pola bâdâ lebur ka kèyaè. Coba tèngghu. Ètèngghu ètanya'aghi kabbhi, dhâri nya'-bânnya' nèka sè maso'a naraka, ghu bâdâ sè lebur ka kèyaè. Mon sè lebur ka binèna kèyaè bânnya'. Berrâ'. Sè ngajhâk kala' sandal, Kè. Jhâ' ghulâ nolès sandal èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, terakhir, bâtnya'aghi. Mon tadâ' sè lebur ka kèyaè, mè' pola lebur ka orèng, orèng sè èkaleburi lebur ka kèyaè. Dhâddhi bânnè lebur langsung ka kèyaè, lebur ka orèng, orèng sè èkaleburi lebur ka kèyaè. Lo, nèko, Pa', bânnya' sè sanèka. Dhâddhi bânnè lebur ka kèyaè langsung, kèng lebur ka sèttong orèng, orèng sè èkaleburi nèka lebur dâ' ka kèyaè. Hadirin, mon lebur ka ulama, lebur ka orèng, orèng sè èkaleburi lebur saos ka ulama, salamet, pas dâ' remma kadhi ajunan sè lebur dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajunan ta' salamet, ta'? Lebur dâ' ka ulama saos bisa salamet, lebur dâ' orèng soleh saos bisa bhâjjhrâ, pas dâ' remma kadhi ajunan sè lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pas ta' salamet, ta'? Amin, koyu. Cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi budiyân karo amodel lebur nèka salamet. Salamet. Ghân ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Sampèyan bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacintaè. Ghân cinta ka Kanjeng Nabi, salamet, hadirin. Tapè ta' langkong. Bânnè karo pan ngoca' lebur, wah, langsung bhâjjhrâ. Bhender. Mon pas karo kèng ngoca' lebur nèka langsung bhâjjhrâ kabbhi ngoca' lebur. Cinta itu bukan cuma kata-kata, tapi cinta itu butuh pembuktian yang nyata. Cocok. Abâ' tanggi. Mon karo kèng ngoca' lebur, sapa sè lo' tao? Masemma', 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 pan marè la nyala, pas nyèmpang. Bâdâ. Oh. Sè binè' pas ngoca', "Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulutana? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ." Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majhâu dhâri bulâ. Ta' paddhâng marghâna, dhu dhika sè mapegghâ' tarèsna. Hare, hare, hare. Mari request aja, mari ya. Hah? Mayu. Mè' dâ' iyâ kangko ghi' buru. Iyâ, mayu. Mè' dâ' iyâ katoju'anna, nah. Adâ' katoju'an sè bhendher, wè. Iyâ, ma' ngajhâk katoju' neng yâ adâ', dâ' iyâ lesso ko'. Nyandar, iyâ dâ' iyâ. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Mon nyorot dâ' iyâ ka budi, soko ngangka' ko'. Èrè kèng kuntilanak sè apidato èlang sokona dâ' iyâ rè. Arapa, Lè'? Hah? Hah? Apa kèng nyetes kok, rè, kènè? Èteguwân. Ah, ngènè. Guling bân sapo. Ada dinna' dikit ngènè. Ah, mon dâ' iyâ kan lè' sapèndhânan, ghi. Nah, kaya nga' jârâghânna bhâko mon dâ' iyâ rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, dengan bermodal cinta saja, ghân ngako lebur saos kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Mè' lebur ka Nabi Muhammad, ta' salamet, ta'. Jhâ' lebur ka ulama, salamet. Dengan modal cinta, kita semua hanya dengan cinta saja sudah akan masuk surga. Bân Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab, anta ma'a man ahbabta." Setiap seseorang akan bersama orang yang dicintai, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Kaulâ ajunan mandhâr termasuk orèng-orèng sè lebur dâ' ka Nabi Muhammad, sehingga kaulâ bân ajunan budiyân termasuk orèng-orèng sè salamet èkabhâreng bi' Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. An. Kèngè'è, lho, kèngè'è. Kaulâ makè sambi aghâjâ', kèngè'è. Kaulâ bânnè entara aghâjâ', jhâu kaulâ dâri Madhurâ. Kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngantok. Omah kaulâ karo akandhâ naraka molè empèyan. Iyâ, omah karo akandhâ naraka empèyan mon ta' molè. Molè, Ka'. Apa, Cong? Anyar dâpa' iyâ bârâ' ko'. Sè kemma mon nyèmbè' ta' kèpè', jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuman, apakah orang nanti yang mengaku cinta itu langsung selamat? Saya, "Ana uhibbukum ya Rasulullah, uhibbukum ya Rasulullah, adrikni wa syaffi'ni ya Rasulullah, uhibbukum ya Rasulullah, saya cinta engkau." Oh, ya, noro', noro'. Apakah seperti itu? Ada satu kitab, nama kitabnya Nasaihul Ibad, ditulis oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Dalam kitab itu dinyatakan, "Sidqul muhabbah ala thalathati khisal." Cinta itu hanya dibenarkan apabila ada tiga tanda. Siapa yang mengaku cinta dan ternyata tidak ada tiga tanda pada dirinya, maka cintanya adalah dusta, cintanya tidak akan diterima oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kèngè'è sè tello' rè marèn rè. Makè ngako lebur kèng mon tadâ' tello' nèka parcoma. Cangrita. Mandhâr kaulâ bân ajunan andi'â sè tello'. Amin. Amin. Allahumma. Ponapa sè partama? Tanda orang cinta itu satu, fa aktsara dzikrah. Orèng sè ngako cinta, orèng sè ngako lebur, pastè bânnya' nyebbhut ka sè èkaleburi. Sèra sè lebur dâ' ka tong-sèttong, pastè orèng nèka akandhâ napa sè èkaleburi. Orèng sè lebur dâ' ka mobil, bân apolong bân orèng mobil sè èkakandhâ. Orèng sè lebur dâ' ka bhâko, bân neng-enneng bân tatangghâna bhâko sè èkakandhâ. Orèng nèka kandhâna napa ca'na sè èkaleburi. Jangan mengaku cinta kepada Nabi Muhammad kalau lisan kita masih berat membaca sholawat dan menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng nèka mon lebur, nèka nè bibir nèka senneng maos asmana Nabi Muhammad. Insyaallah, insyaallah, ini ada rutinan yang katanya setiap malam Kamis. Betul, Pak Kalèbun? Yang membaca sholawat nariyah. Mudah-mudahan ini nanti menjadi hujjah, mandhâr bisa dhâddhi buktè jhâ' bahwa kaulâ bân ajunan sè ahli maca sholawat nariyah nèka cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Tapè bânnè kodhu sholawat nariyah, empèyan, sholawat napa saos. Èyatorè, sè bisa sholawat nariyah èyatorè. Sampèyan lanjhâng ghâllu nyarè sè pandâ'ân ta' napa. Sallallahu ala Muhammad. Padâ. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Padâ. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Padâ. Shalawat nariyah, Allahumma shalli shalatan kamilah. Padâ, kèng jhâ' cang-ghâncang, tako' nyaladâr. Allahumma shalli shalatan Kalimantan Selatan. Jhâ' cang-ghâncang, mandhâ-mandhâ shalawat. Lè baca sholawat. Kaulâ bân ajunan nèka mangkana, mon nyama Indonesia sudah diajari Nabi Muhammad mulai dari sejak dini. Mangkana na'-kana' kaulâ bân ajunan mulai ghi' kènè' ampon èajhâri cinta Nabi Muhammad. Èajhâri keluargana Nabi Muhammad. Abdullah nama Aminah, Abdul Muttalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, semua dari Quraisy, itulah yang penuh, yang penuh. Oh, tepuk tangan untuk TK Jambi Sari. Alhamdulillah. TK-na wa-towa. Kok mon soro ngajhâr ta' endâ' toko sarongè tajâ'. Eh, ta' napa. Nèka makè lagu maso' sowarghâ. Ghi. Lagu nèka. Saya dulu masih ingat, saya sekolah dulu belum TK. Namanya kelas sifir. Pada tahun 95, saya masih umur 7 tahun, 6 tahun. Saya kelahiran 88, 89. Jadi mangkèn ghulâ umur 16. Pak Bun, soro molè kaadâ' rè, Pak Bun, ya. Nèka soro molè kaadâ' nèka. Hah? Enjâ' pamolè bhâi, dâ. Di, molè di. Di, Bu Nadi, molè di. Di. Sè ngonjhâng nèka sèra, Pak Bun? Ta' èonjhâng nèka. Molè di. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Hah? Apa? Yatim. Padâ yatim, Cong, mon satèya. Mon kakè abâlâdhi, bâlâddhâ kèya kok ka kakè, yâ. Yatim nèka. Ghulâ yatim du kalè. Eppa' ghulâ matè, embu' alakè polè, matè polè. Molè. Bâji' engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya dulu diajari, satu, satu aku cinta Allah, dua, dua cinta Rasulullah, tiga, tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Itu lagu pada tahun 95. Mangkèn alhamdulillah bi' na'-kana' èobâ la. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi, satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Jhâ' ghellâ' di. Biyasa'aghi lèsan nèka. Kalau mau nyanyi, biasakan yang ada kaitannya dengan Nabi Muhammad. Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarfata. Fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad. Oh, ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kan apal makè allo-allo neddhon. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Kan saè makè lagu nèka. Embiyan nèka makè la sambi ngemban na'-kana' kènè'. Iyâ, to, puwè dâ' iyâ, men. Dor-dor. To, puwè. Kan èsèrè sè acaramah rèya. Kaulâ acaramah, "Torè notop aurat. Torè kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' katèla' rèng laèn." Ana' nangès. Èto kaloppaè jhâ' bâdâ engko' langsung, Pak. Pas makalowar bhegghân. Masa' ghulâ ceramah adhem-meddhem? Hadirin, hadirat. Ya ta' mungkin ghulâ sanèka, hadirin. Enjâ' ghellâ' grupna kakè jârèya. Bânnè ta' ollè nyosowè ana', sosowè kèng topowè. Tor kadhâng èbâli ghi' alabân, topowè rapellè, adhu, jhâ' nakèro. Hah? Apa? Grupna kakè jiyâ. Hah, wah, der-der. Enjâ' dinah ko', jhâ' ngabâlâ. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' apa-apa, jhâ' kobhurrâ sampèyan, ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Sampèyan èporpor, ta' kèra teppa' ka engko' budiyân. Daripada amat salamet. Orèng sè lebur nèka pastè ghâmpang nyebbhut asmana, hadirin. Orèng sè lebur nèka pastè kaulâ bân ajunan lebur mabânnya' nyebbhut orèng sè èkaleburi. Jhâ' ngako lebur mon ta' bânnya' nyebbhut, nakal. Orèng sè ngako lebur tapè ta' bânnya' nyebbhut nèka nakal, ta' maso' akal orèng nèka lebur ta' bânnya' nyebbhut. Orèng nèka mon lebur, pastè arasanan orèng sè èkaleburi, akandhâ orèng sè èkaleburi, senneng nyebbhut nyamana orèng sè èkaleburi. Ta' kèra orèng nèka lebur pas ta' nyebbhut, mustahil secara akal. Jelas? Jelas? Mandhâr bisa'a. Mandhâr ghâmpangnga nyebbhut asmana Nabbhi Muhammad. Amin. Mangkana biyasa'aghi, meskipun dâ'-adâ'eng berrâ', biasakan. Biasakan baca sholawat, biasakan. Mangkana mon bâdâ sholawatan, ya hadir. Bâdâ majelis-majelis sholawat, hadir. Mè' pola kalabân èntan majelis-majelis sholawat, ghâmpang lèsan-lèsan kaulâ ajunan nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Ma' karo kèng orèng Jambi Sari, Jambi Sari ghi. Ma' karo Jambi Sari ta' maca sholawat, jhâ' malaèkat maca sholawat. Mè' malaèkat ta' maca sholawat, jhâ' Allah maca sholawat. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Nah, dâ' iyâ teppa' jiyâ. Bâdâ tor kadhâng sè lopot. "Shollu 'alan Nabi Muhammad." Ah, jâ' lopot jiyâ. Lopot. Jhâ' rèngan sè di attas nyoro, sè è bâbâ nyoro sakalè. Oke. "Shollu," maca sholawat sampèyan, "'alan Nabi Muhammad." Èjâwâb, "Shollu 'alaihi." Iyâ, kakè maca sholawat. Dhâddhi sè è attas nyoro, sè è bâbâ nyoro. Sala nyambit. Mon è attas, "Shollu 'alan Nabi Muhammad," jâwâbânna, "Allahumma sholli wa sallim wa barik." Mon terro sè pandâ'ân, "Sallallahu alaihi." Sanèka bânnè pas, "Shollu alaihi." Sanèka lakar. Jhâ' lakar sala kapra, kapra sala, makè sala ta' èghâressa. Akhèrra biyasa. Bânnè karo nèka bânnya' ghulâ mangghi dhikèran è masyarakat nèka kalèro. È dinna' jhâ' pangajiyân èbâdâ apa tèngghi. Bâdâ polè rèng atahlil, atahlil pas nèka, "Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur." Arè berarti ngolok sè matè, jâ. Bânnè iyâ, tapè li. Astaghfirullah li. Bânnè iyâ, tong nèka. Bân astaghfiru. Astaghfiru nèka ca'na na'-kana' ngajhi fi'il mudhari. Dhâddhi kodhu rafa', astaghfiru. Ta' ollè patè'è. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Apa astaghfirullah, jâ? Astaghfiru, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Nèka sè teppa', astaghfirullahal azim, astaghfirullah, astaghfirullahal azim. Ca'na malaèkat, "Ter dhuli matè, jhung èpong ka Aceh," dhâk jiyâ. Cagella' di. Terus, tahan. Tarik napas. Astaghfiru ghi. Jhâ' sampè' kalèro. Mon masalah kèng rèng seppo kalèro ta' apa-apa, jhâ' lambâ' lakar kèng dâ' sè malè'enna juwa. Mangkèn jhilâ la ghâdhung katomanan, ya bhâghus. Ora la. Ora la. La, enten rèng seppo nèka, jhâ' kèng lakar la katomanan, polana lambâ' nèka mon Allah, Allah. Astaghfirullah, ora la. Ora la. Manossa jâ' mon la towa. Apa kèdingngaghi ghâllu? Bâkal èngghi mon rèng towa ghi. Astaghfirullah, ora la. Orèng towa kabbhi. Imamma santrè mangkèn fasih. Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pèrengngaghi, Mbah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar, lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Paramèla ka'dinto, torè paghâmpang, torè pabiyasa nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Apa? Korang? Lah, sè ambuwâ sapa? Hah? Jhâ' nèko cèng. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi'? Lah mon dhing dhibi' apana polè ètengghu makè èperghemma arapa? Bâh, ejjhâm, ejjhâm. Lah ko' nèko jhâm rè bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârumma tako' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ, kèng. Ejjhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap maca sholawat? Siap maca sholawat? Hadirin, ghulâ carèta'aghi. Setuju, ghi? Makè ta' setuju, paghuna carèta ghulâ. Emang gua pikirin? Sorry, ya. Sè ngoca' oke gas nyang gua jual LPG engko' biya' ghi. Kholil Yasin nèka sè èamallaghi molaè lambâ' sampè' mangkèn coma sholawat. Adâ' polè sholawat. Molaè lambâ' dân ghulâ ghi' kènè' sampè' mangkèn pagghun kènè'. Arapa jhâ' makènè'-kènè' rajâ, ko'? Eh, rajâ. Maksod mon pèkkèran padâ rajâ kèya padâ bân. Dân ghulâ nèka maso' pondok pesantren pada tahun 98. Saya keluar dari pondok pesantren, tentang iku bodoh. Rahasia perusahaan. Dân ghulâ mondhuk nèka malarat, mellas. Ghulâ nèka bânnè ana'na kèyaè ghulâ nèka, Ka'. Ana' rèng tanè ghulâ nèka, eppa' tanè, embu' tanè. Salala tanè malarat. Cuman, ghulâ nèka ghi' è pondhuk nèka, pas bâdâ sèttong molang mala-malan sholawat nèka bi' ghulâ èbâca. Dân ghulâ, hadirin, saamponna kalowar dâri pondhuk, Nèka bi' Allah, barokana shalawat sè èamallaghi nèka sampè' mangkèn, alhamdulillah, dhân kaulâ ta' rang-korang. Dhâri kalowarga malarat, eppa' kaulâ malarat, embu' kaulâ malarat, ta' dhi'-andi' ponapa sakalè. Mangkèn kasokan Allah, alhamdulillah, mon karo ngakan kaulâ ta' malarat, jhâ' colo' tabi' mor-komor. Enten ongghu, mala lebbi dhâri sè èkakan dhibi', lebbi. Lebbi. Sampè' èbâghi kana'-kana' long-molong jhâtèm è compo', enga' ka lambâ' kaulâ sè malarat. Enga' kaulâ lambâ' ghi' pondhuk adâ' sè èkakana. Bâgiyân sè ta' bisa mondhuk, bâgiyân jhâtèm sabâ' compo' kabbhi. Kenapa? Karena saya itu berpikir bahwa pendidikan yang layak itu bukan hanya hak-hak mereka yang punya harta, tetapi pendidikan yang layak juga hak-hak mereka yang tidak mempunyai apa-apa. Cocok, kè? Sapa ngoca' cocok, kè? Ada langsung nyolok, oke, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi barokana shalawat nèka bi' dhân kaulâ èkarassa ongghu sampè' mangkèn. Dhân kaulâ ta' mal-ngamallaghi laèn, hadirin. Ta' mal-ngamallaghi laèn. Yâ, cuman kaulâ saamponna dâpa' ka compo' molaè hasèl. Kaulâ nèka ambu dhi pondhuk nèka sabhârâng lambâ' adhâghâng kaulâ marè. Kaulâ dhâghâng nèka modhâlla bârâmpa, jhâ' kaulâ nèka dhâghâng nèka modhâlla 70.000. Mon ngolak ro 70.000. Èngghi dhâddhi pèssè la ollè 70.000 ètoko, èsabâ' è dâlem kamar. Kaulâ bân nè'-binè' kamarra karo kamar jiyâ sè bâdâ labângnga, sè laèn dâ' labângnga. Èngghi. Dhâddhi toko katèdungan bâdâ è dâlem kabbhi nèka èkapolong. Napa sè èjhuwâl? Jhâ' karo ajhuwâl. Kaulâ ghi' enga' ajhuwâl kuda emmas kaulâ. Jhuwâl kuda emmas, ajhuwâl micin nèka sè èjhuwâl. Kapan la ollè pèssè sekitar 70, la tadâ' bhârâng, sanagghina bâlânjhâ polè sapèdaan. Sambi ajhuwâl lèlè kaulâ. Ngolak rajâna kasabâ' è compo', èbâddhâi arghâ, kaulâ ghi' enga' bhâi. Èbâddhâi arghâ, èberri' aèng, jhuwâlân lèlè. Kèng pan abit ambu ta' abit, polana bi' orèng kaulâ pas ènyamaè Holil Lèlè. Malarat, malarat. Pan abit bi' Allah molaè èbukka', molaè èbukka' min haitsu la yahtasib. Molaè andi' rejhekkè kaulâ rèng seppo bi' kaulâ èberri', binè kaulâ èberri', dhâddhi ten-ghânten. Mon mangkèn aberri'in ka binè, kaulâ aberri'in ka binè colo' jâ. Aberri' ka rajhi. Aberri' ka nè'-binè' è compo', lagghu' ka rèng seppo, du malem ka nè'-binè' ka rèng seppo, sanèka. Hadirin, kaulâ karo ngamallaghi nèka, ngamallaghi sholawat, iyâ, pas rèng seppo bân nè'-binè' nèka bi' kaulâ èparèngè obâng. Nèka laèn obâng bâlânjhâ nèka. Kasokanna Allah, min haitsu la yahtasib, sampè' mangkèn dhâri jhâlân sè lo' èkasangka dhân kaulâ. Mon karo sè èkakana dhibi' nèka kaulâ tèghâ ta' èabi'. Cokop bânnè kakan bân sè laèn, na'-kana' bâdâ è compo' nèka mangkèn ghi' dhiddhi' ghi' na'. Manabi Kè Musleh jhâ' bârâmpa Kè Musleh. Kè Musleh Adnan nèka santrèna mangkèn ampon 2.500. Kè Musleh nèka mon atana' bânnè ngangghuy budhâk, ngangghuy molen sè mecco bherrâs. Zu, zu. Èngghi ngangghuy molen sè mecco bherrâs. Bâh, jhâ' 20 sak. 20 sak Kè Musleh nèka. Ngangghuy molen. Ya Allah. Ternyata malam-malam Kè Musleh nèka kèya pon padâ sholawat nèka. Mangkana sampèyan sè terro hajhât terkabul, pabânnya' paghâmpang nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Sholawat, tinggal makè ta' bânnya', pola ta' bisa bânnya', sè penting istiqomah. Ngghi? Ca'èpon ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sompek sampèyan, ruwet sampèyan, bânnya' masalah. Sampèyan kaodi'ân nèka macem bânnya' musibah, sèttong jhâlânna pabânnya' maca. Dhâddhi, sampèyan nèka mon andi' masalah, sholawat nèka bânnya'. Sholawat, jhâ' tor kadhâng sampèyan, pas, mon andi' masalah, pas, status. Jhâ' status. Mon andi' masalah nèka sampèyan, jhâ' pang-ghâmpang è-upload ka status. Apa-napa? Tatangghâ sè ajhelling jhâ' bânnè nèser nyorak herra tombhâs matana yâ kowa. Nyangku lebur kabbhi orèng sè nèngalè status sampèyan, jhâ' bânnya' sè bâji' jhuwa. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Saya adukan resah dan gundah hatiku hanya kepada Allah. Bâdâ ponapa nèka bâlâ ka Allah, jâgâ tengnga malem, atahajjud. Sampèyan ompamana ta' lem mangghi jhudhu, sampèyan nèka pènta ka Allah. Mon Allah sè èpènta dhâggi' bi' Allah bhâkal èaterraghi orèng. Jâgâ tengnga malem. Pènta ka Allah, ngajhi, angka' tanangnga marè ngajhi ka tengnga malem. "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, ya Allah, jodohkanlah saya dengan dia, ya Allah. Kalau saya sudah Kau jodohkan dengan orang lain, batalkan, ya Allah, dan jodohkan saya dengan dia, ya Allah. Kalau dia sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah, dan jodohkan dengan saya." Jadi iya. Èngghâl. Kaulâ bân sampèyan ta' osa wet-ruwet ompama lebur ka sèttong orèng ta' dhâddhi. Ollè lèya sènè kalebur bârâmpa kalè ka orèng. Alhamdulillah, adâ' endâ' sè binè'. Adâ' endâ', adâ' endâ'. Allah tidak mentakdirkan saya untuk menikahi orang yang saya cintai, tetapi Allah memberikan yang lebih indah. Saya dijadikan mencintai orang yang telah saya nikahi. Ketika kaulâ akabin bân nè'-binè', nè'-binè' pas ngoca', "Kaka', jhâ' bânnya' kaulâ embu' orèng binè' sè èkaleburi. Engko' èberri' rè-karèna." Bi' kaulâ jawab, "Jangan gitu. Cinta itu seperti sholat tarawih. Penting siapa yang datang paling awal, tapi siapa yang bertahan sampai akhir." Oke, polè nè. Buwâng kopèng aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ tangki. Jhâ' rèngan kaulâ nèka mènta rèng binè' nem kalè, yâ la mè' bâdâ endâ' bâgi sèttong. Apolana kaulâ nang rèng malarat. Adâ' endâ'. Karo sèttong di-budi nèka sè pandâ', sè bâdâ è TikTok duwâ' sè endâ'. Saènggi bân pa' ran-jhârânan. Laènna juwâ adâ' endâ', laèn, ya Allah. 2014, dâri 2011 sampè' 2014. Mè' bâdâ ghellem sèttong rèng binè'. Kaulâ mèkkèr, mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi kaulâ. Sèttong rè sè endâ'. Mangkana pan mangkèn kaulâ nèka ketika èpatabâri abinè polè, bânnè kèng ta' endâ' kaulâ, kèng kèr-pèkkèran ka sèttong rowa lambâ'. Ollèna long-molong ghi' malarat rowa. Kapan mangkèn, Pak? Sè ennem rowa pas nelpon. Lambâ' dhâmma mè'. Mè' bhendher ca'na rèng dinna' rèya, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat ta' èling-jhelling, kapan soghi pas èako èkola. Lambâ' ta' endâ', kapan mangkèn maghi marduwâ' pas endâ'. Bi' kaulâ ta' nya'-bânnya' kandhâ, bi' kaulâ èkoca', "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Oh, colo' pelka'. Kaloppaè bi' panitia ta' èberri' aèng. Jhâjhân èangka'è kabbhi, dhâ'âr kè dhâ'âr, kakandhâ' remma mon dâ' aèngnga. Tako' pelekkèng. Aèngnga noro' dâ' enna', alhamdulillah. Enjâ' ko' bânnè masalah anu, arapa sè pas okorna aèng bân tè pucuk èpapadâ bân engko' kèya rè, dâ' remma maksodda rè. È kanto kèng ta' juwâl sè rajâ'ân dâriyâ, yâ, Bu. Apa kèng co-ngoco engko' rè bâri' sè nga' rèya tè pucuk. Cermet ko'. Jhâ' mè' ajhuwâl sè dâ' iyâ dinna' rè. Mè' bâdâ sè nè'-kènè' dâ' iyâ. Arè ta' nyinggung kalompo' engko' rèya mon dâ' iyâ rè. Allah. Jhâ' nyambit, Di. Adâ' cermet ta' nari, Di, engko', Di. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajjhâm la. Hah? Korang? Ngonjhâng dhibi'. Nèka ngampong dâ' enna' dâ' ngènè. Lajhâng. India. Mènta India. Oh, ghellâ', marè ghellâ', marè, marè. Mènta sadhâjâ. Mayu. Mbak nyanyi maksudda. Pentong sakalè. Nyèksa bi' apa, Lè'? Ih, kamu gituan. Sebel deh. Nyèksa atè, nyèksa èko. Jhâ' lè kabâlâ, jhâ' laguwân dâ' iyâ, mon lagu jhâ' lagu sholawat, ghi. Mon sakè' atè ro, sabâ' ka sholawat, insyaallah bi' Allah bhâkal èberri' jhâlân kalowar kalabân barokana Ghustè Nabbhi Muhammad. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, sèttong. Kaulâ bân ajunan bisa diakui cinta kepada Nabi Muhammad kalau banyak menyebut. Dua. Ayyahtara majalisata habibihi ala majalisati ghairih. Orang yang cinta itu akan memilih duduk bersama orang yang dicintai dibandingkan duduk bersama orang-orang lain. Ayyahtara majalisata habibih. Dia akan memilih bersama orang yang dicintai dibandingkan bersama orang lain. Mon lebur nèka pagghun noro' makè ma' ka kamma'a. Bhender? Bhender? Mon bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè', lebur padâ lebur, oh. Sè towa ta' endâ', pas ngoca'. Allahumma sholli ala Muhammad. Parèngè aèng, bâdâ aèng ènom. Bâdâ aèng dhâ'âr. Ada. Parèngè, parèngaghi aèng. Ngèlèng, dhâ'âr aèngnga. Èberri' aèng tapè du-tuddu. Ini soro ghâbây berkat berarti ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Tor kadhâng mon la kadhung lebur nèka. Orèng lakè' kèng lebur ka rèng binè' saos, mon la kadhung lebur, makè rèng towa ta' setuju, tor kadhâng pagghun dhâddhi. Bhender? Jamur. Napa? Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang soro congkè' èko. Pala nèser ghibâ buru, pala mangmang iyâ soro dântè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana orèng-orèng sè hadir ka majelis-majelis sholawat, orang-orang yang duduk baca sholawat bersama-sama, salah satunya kelompok sholawat nariyah, insyaallah lèngghina sampèyan maos sholawat asambhung dâ' ka Nabi Muhammad areng-sareng, insyaallah ini akan menjadi hujjah, bhâkal dhâddhi buktè kaulâ bân ajunan bingkèngan ka'dinto lebur ongghu dâ' ka Nabi Muhammad, senneng ongghu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Maca sholawat, tapè ta' langkong ghi bânnè kapan Arafah sholawat. Jhâ' mangkèn nèka tor kadhâng pan ngèdhing lagu Arab pas nyangghu sholawat. Kilmah walau jabaral khatir. Allah, Allah. Ajiyâ bânnè sholawat, ajiyâ lagu cinta ngangghuy bhâsa Arab. Wala salamin ba'id. Wala risala ya hadir. Nah, kan? Ajiyâ bânnè. Jhâ' rèpot rèng madhurâ nèka, panca Arab pas nyangghu du'a. Jhâ' bâdâ rèng Madhurâ, èwawancarè bi' rèng Arab. "Wa bihadza na'rifu anna dzalika kullah." Allah, amin, ya Allah, amin. Amin. Aju bânnè adu'a. Kassa' akantha kèng ngangghuy bahasa Arab. Jelas, jelas, ghi? Jelas, jelas. Dhâddhi jhâ' kor-mokor kapan Arab. Ya, orèng asambhung Kanjeng Nabi nè makè ta' Arab, sè penting artèna ka'dinto Nabi Muhammad, ya padâ, padâ ollè ghânjhârân. Conto, kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, kaulâ serrèng madâpa'. Lagunya Arafiq yang kata Guru Udin Samarinda, itu ternyata lagu ini meskipun banyak orang menganggap itu lagu cinta, ternyata lagu nèka dibuat khusus untuk menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang, dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku seorang. Nèka lagu nèka Arafiq yang mempopulerkan dulu. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Sèra berbudi bahasa nèka? Ghustè Nabi. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Ayo, bro. Pèpè, pèpè kalompang, bibir cerruk saloni, mon bâdâ janda pirang, kaulâ nambâ abinè. Korang bârâmpa? Korang ennem, Ka'. Ayo, pakalowar satèya kabbhi. Ma'lè marè pangajhiânna rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' terro kadhâng nèka la jhâ' sholawat. Iyâ, bâ dhâddhi lagu cinta. Kan tadâ' dhâng lagu sholawat, artèna kaulâ bân ajunan asambhung dâ' ka Nabi Muhammad. Iyâ, bâ mangkèn dhâddhi lagu bâdâ. Sementara sè lambâ' lagu cinta mangkèn bâ iyâ bâ dhâddhi lagu, bâdâ lagu sholawat. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Bâdâ ghi? Ajâ aslina, "Hum tum jawan honge, jab jab tera mera tera mera sota hai." Ding, ding, ding. San, ambu, San. Musibul, rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pola tetesan Nyi Roro Kidul mè' aghellâ' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè nomer tello', "Ayyakhtara ridha habibihi ala ridha ghairih." Orang cinta itu pasti akan memilih kebahagiaan hati orang yang dicintai dibandingkan kebahagiaan hati yang lain. Orang yang cinta itu pasti akan membahagiakan. Bhâkal mèlè ridhona legghâna atèna orèng sè èkalèburi, ètèmbhâng mèlè karidhoan atè sè laèn. Artèna, sè ngako cinta dâ' ka Nabi Muhammad, jhâ' pasakè' Nabi Muhammad kalabân kama'siyadhân-kama'siyadhân. Ambuin, ambuin. Mangkèn lebbi zamanna nèka, ya Allah, è bâdâ remma. Cuman torè ghulâ bân ajunan, torè tè-ngatè, hadirin. Di zaman yang sekarang sudah akhir, è zaman samangkèn serba budhu, torè ghulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah èjâgâ'â ta' ro'-noro' budhu sakalè. Amin. Apa-napa sabâb? Karna mon kaulâ ajunan ama'siyat, kaulâ ajunan ampon maloka atèna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè masalamet, Kanjeng Nabi sè ngèbâ Islam, Kanjeng Nabi sè mabhendher. Saamponna saè, saamponna bhendher èpabudhu kalabân kama'siyadhân-kama'siyadhân polè. Maka, torè jâgâ kalakowan kaulâ ajunan. Kama'siyadhân-kama'siyadhân sè ghâmpang, Kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' masakè' atèna Kanjeng Nabi kalabân alako dhusa. Yâ, mon èrojhâ' dhusa sakalè ta' bisa. Kèng saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan marè alako dhusa tolè-dhuli abâli bân aniyat ta' abâliyâ polè. Masalah ghu'-lagghu' dhusa polè, yâ manossa nyamana. Ngghi? Ngghi, mon èsoro ta' dhusa sakalè ta' bisa. Mon èsoro ta' dhusa sakalè ta' bisa. Mè' ghulâ bân sampèyan ta' kalèrowa. Jhâ' Nabbhi Adam bhâi ghâbây dâ'-adâ' langsung sala lambâ' ghi. Meskipun itu nggak dosa, karena Nabi Rasul itu maksum, nggak ada yang dosa. Kalau masalah salah, salah. Tapi salah nèka fi haqqil auliya, fi haqqil anbiya. Pada tingkatan Nabi Rasul salah, mon ghulâ bân ajunan ta' salah. Nah, kan Nabi Adam nèka èdhâbuwâghi bi' Allah. Èsabâ' sowarghâ, marè èsabâ' pas bherri' bhâreng Ibu Hawa. Allah pas adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihis syajarah. Fatakuna minadh dhalimin." Adam, arè, neng-enneng bân binèna sowarghâ, yâ. Yâ, kakè Adam, yâ, binèna, rè. Neng-enneng sowarghâ wâ'-duwâ'ân. Kakan kabbhi sè bâdâ è sowarghâ jiyâ. "Wa la taqraba hadhihis syajarah." Kèng ka'-bhungka'an duwâ jhâ' ma'-semma', Adam. Ajo pao, Adam. Pao. Jhâ' ngoca' pao, oke. Sapa ngoca' pao, oke, jâ? Pak Kalèbun. Pak Kalèbun. Suwâdâ. Warga kanto nèka. Warga Jambisari. Sebbit kakana Pak Kalèbun nèka. Pakalowar dâri dinna'. Ngoca' pao, pao, oke. Pao apa, rè? Pao lanjhâng, pao kènè'? Bâbâ nèka ngatanya. Paona pao. Pao napa? Pao lanjhâng, ghi. Adam, makan semua yang ada di surga. "Wa la taqraba hadhihis syajarah." Jangan kau dekati pohon yang satu ini. "Fatakuna minadh dhalimin." Mon ma'-semma'in kakè, Adam. Dhalim. Oh. Sètan, fa azallahuma syaitan. Sètan pas maso' ka sowarghâ, pantar ka Nabbhi Adam bân ka Ibu Hawa. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi ta' apa-apa, Dam. Kakan, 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 ta' apa-apa jâ. Kakan. Kakan, jhâ' sètan, kakan. Ibu Hawa polana kabâlâ ta' apa-apa, pas ngajhâk ketto' ta' bu-ambu. Maju, Ka'. Ta' ollè, Lè'. Ih, Kaka'. Akunya mau. Rèng binè' mon la dâ' iyâ jâ lakèna makè ghârrâ' dâ' remma lèca', Ka'. Makè tegas dâ' remma adâ' èlang tegas. Ghulâ bânnè ta' tegas, Kholil Yasin rè tegas, kerras, Kholil Yasin rè kerrèng, kèng mon binè ghulâ la ngoca', "Mayu, Ka'." Ka pasar maksodda. Binè ghulâ ngajhâk ka pasar. Mangko jâ Nabbhi Adam èpakala. "Mayu, mayu, Ka'." Nabbhi Adam ta' bettah ghi' akhèrra. "Ya, mayu, mayu, mayu. Mayu la ongghâ." Bâh, ngala' buwâ. Bâh, mon ta' ongghâ bâdâ remma. Ghuwi' nyangghu bâdâ ghâlâ è sowarghâ, yâ. Ghuwi', ghuwi'. Nabbhi Adam yâ jâ ketto', akhèrra Nabbhi Adam èpakala'aghi yâ bi' rajina, rè ghu ta' padhâ'âr. Sakonè' Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-rajâ. Nabbhi Adam cèdhi', malaèkat. Allah duka ka Nabbhi Adam bân ka Ibu Hawa. Allah makon malaèkat, "Malaèkat, pakalowar khuldi, pakalowar khuldi dâri tabu'na Adam bân Hawa, pakalowar, buwâng." Akhèrra khuldi sè marè èdhâ'âr bi' Nabbhi Adam bân Ibu Hawa ètajâ èpakalowar bi' malaèkat. Saamponna rèng Nabbhi Adam ètajâ èpakalowar, ghu ta' cekka' ghân lè'èrra pas ta' bisa kalowar. Nga' nèka rajâna rèng Nabbhi Adam sè èdhâ'âr kènè' nga' nèka nèka la nè cekka' ta' bisa kalowar. Rèng Ibu Hawa duwâ' senta bi' malaèkat. Hah? Apa? Mik. Arapa? Oh, korang semma'. Dhâddhi sèdhing Nabbhi Adam nèka marè èdhâ'âr, pas èsenta bi' malaèkat, pas cekka' ghân lè'èrra nèka. Nga' nèka rajâna nèka. La sèdhing Ibu Hawa saamponna bi' malaèkat nèka pas èsenta. Hah? Apa? Oh, la torot kah? Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè, Ma'? Abu, ma' lampir keluar, Jo. Allahumma sholli ala Muhammad. On, bâdâ tello' ghi. Ngako lebur nèka ètarèma budiyân. Kor bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong. Apa? Ah, iyâ. Nyangko nyebbhut èko, ah. Nyebbhut. Nomer dua. Nomer dua. Hah? Ah, duduk lebih memilih bersama orang yang dicintai dibandingkan orang lain. Nomer tello'. Memilih keridhaan hati yang dicintai dibandingkan keridhaan orang lain. Nèka, mon bâdâ tello' nèka sampèyan èako bi' Nabi Muhammad budiyân salamet. Amin. Demikian sekilas info. Lebih saparapat lah. Korang. Korang abit. Mayu. Pa' abit. Iyâ ceramana. Ih. Pon, sè ka'dinto, bisa bâdâ, Pak. Sanaos sampèyan ghâjâ' sapora'aghi ghi. Korang iyâ ngonjhâng polè, Lè'. Pas èpatalka' satèya ko'. Pas èpasakalè'na dâi. Iku malem polè. Iyâ bânnè pangajiân. Hah? Oh, bulân tello'. Bâli Bondowoso polè ghulâ bâdâ. Oh, yâ, bulân tello' polè. Dântè'. Mandhâr tapangghiyâ polè, ghi. Mudah-mudahan ketemu lagi di kesempatan yang lain. Saya bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.